Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian. Hamutuk fali ho ha'u Agapito dos Santos iha programa entrevista eskluziva. Entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian ita sei ko'alia kona-ba vizibilidade Komandu PNTL Munisípiu Dili nian, hodi garante seguransa ba komunidade sira iha Dili sai seguru no hakmatek. Nune'e maluk sira, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP nian iha Farol Dili, Komandante PNTL Munisípiu Dili nian, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes. Loron di'ak no benvindu ba ita-boot. Loron di'ak. Komandante, ita-boot asume ona kargu hanesan Komandante Munisípiu Dili nian, no sá prioridade maka ita-boot iha bainhira ita-boot asume kargu ida-ne'e? Primeiru, ha'u asume kargu hanesan Komandante Munisípiu Dili, atu lidera Komandu Munisípiu Dili hodi garante situasaun seguransa iha Munisípiu Dili. Primeiru, Komandu Munisípiu Dili hala'o ninia knaar, hala'o ninia tarefa sira bazeia ba ita-nia Konstituisaun da RDTL, iha artigu 147, i ko'alia kona-ba prevensaun kriminalidades. Segundu, ita haree ba ita-nia Dekretu-Lei 34/2024, Lei Orgánika Polísia Nasionál Timor-Leste, iha artigu 3, iha atribuisaun oinsá maka atu bele asegura kondisoens seguransa ba sidadaun sira no prevene ba krime sira. I oinsá maka asegura situasaun orden públika iha Munisípiu Dili. Bazeia ba legalidades ne'ebé maka atribui ba iha PNTL, tanba ne'e maka ita-nia Komandu Jerál iha prioridade lima, programa prioridade lima ne'ebé maka durante ne'e hala'o, i Komandu Munisípiu Dili iha fali nia programa atividade sira, programa atividade, prioridade ne'ebé maka ita Komandu Munisípiu Dili halo para oinsá maka prezensa polísia ninian iha komunidade nia leet para atu asegura situasaun seguransa iha Komandu Munisípiu Dili, maka primeiru ita aumenta vizibilidade. Ita aumenta vizibilidade liuhusi meius patrullamentu la'o ain, iha tempu kalan no loron, iha mós patrullamentu ho kareta, meius sira-ne'e mak ita halo, i mós ita koloka ita-nia ofisiál polísia suku sira iha suku sira. Suku iha 31, para atu nune'e sira loron sira bele hamutuk marka sira-nia prezensa iha komunidade nia leet. Hatudu sira-nia vizibilidade, prezensa ba iha komunidade para atu nune'e faz parte ida oinsá maka atu bele prevene krime ne'ebé maka mosu iha Munisípiu Dili. Tuir fali mai maka ita reforsa polisiamentu komunitáriu. Ita reforsa polisiamentu komunitáriu, ita envolve ita-nia líder komunitáriu sira, para atu ita forma Konsellu Polisiamentu Komunitáriu iha suku, i Komandu Munisípiu Dili mós ba oin atu forma tan seguransa komunitáriu suku. Para atu nune'e hamutuk ho ita-nia ofisiál polísia suku sira, OPS, iha suku para atu nune'e sira bele hala'o servisu komunitáriu nian, hamutuk ho ita-nia komunidade. Agora, tuir fali mai maka kona-ba aumenta proksimidade, hodi asegura kualidade servisu. Proksimidade ne'e, oinsá maka polísia ne'e halo vizita ba liu iha komunidade sira i mós ba iha família uma-kain sira. Para atu nune'e bele husu problemas, kestoens sira ne'ebé maka ita-nia komunidade sira hasoru. I tuir fali mai maka ita reforsa investigasaun kriminál, para oinsá maka sira hala'o sira-nia knaar, hala'o servisu, prosesa kazu sira hotu-hotu tenke tuir lei. Tenke tuir lei. I depois ita aprezenta ba iha Ministériu Públiku. I tuir fali mai maka ita reforsa rezerva polísia, task force. Ita hasa'e sira-nia servisu folin-mean nian para hasa'e tan sira-nia kapasidade, oinsá mak sira bele hala'o servisu di'ak liután para atu bele halo prevensaun ba krime sira ne'ebé mak mosu iha Dili laran. Ida-ne'e mak ita halo para atu nune'e mellora tan servisu sira-ne'e hotu, i servisu sira ita mellora ne'e liuhusi ita-nia formasaun ba kapasidade liuliu ba iha sira investigasaun, para atu nune'e ita bele haree. Tanba iha polísia, lima funsaun polisiál ne'e maka ita dezenvolve. I ha'u sai hanesan prioridade ida ne'ebé mak ita dezenvolve atu nune'e bele asegura situasaun seguransa iha komunidade ne'e. Dili. Komandante, hanesan ohin dehan, iha munisípiu Dili mós iha nia prioridade sira atu garante seguransa ne'ebé hakmatek liu maka ida vizibilidade ne'e. Durante ne'e ita akompaña vizibilidade ne'ebé la'o ona, maibé dala barak konflitu iha terrenu sempre sei mosu, liuliu iha suku sira no aldeia sira balun. Tanba ne'e maka ida maka atu reforsa OPS no mós atu kria tan seguransa komunitáriu. Mais ou menus, seguransa ida OPS ne'e, karik sira-nia servisu durante mak ladún efisiente ka, ne'e maka atu hamosu tan seguransa komunitáriu ne'e, sira naran bele servisu hamutuk hodi garante seguransa liuliu iha komunidade nia leet ne'e. Ha'u hakarak hatete katak durante ne'e servisu ne'ebé maka Komandu Munisípiu Dili koloka ita-nia ofisiál polísia suku sira ba iha ne'ebá, sira hala'o servisu di'ak, sira hala'o servisu di'ak tanba saida? Sira dadeer, ita hakarak sira-nia prezensa iha estrada sira-ne'e. Estrada públiku sira. Prezensa sira-nian, estrada públiku. Iha suku sira ne'ebé sira. Iha suku, sira hamriik iha estrada públiku, iha sira-nia suku rasik. Para hatudu sira-nia prezensa ba iha públiku, bele ajuda, mós sira bele ajuda haree kona-ba transporte públiku sira. Engarrafamentu sira. Haree engarrafamentu, haree kona-ba ema sira la'o ain, sira bele ajuda la'o ain. Mas kuandu liu ona, sira iha ne'ebá kuaze oras 2 ida hanesan ne'e, ka 9 oras hanesan ne'e, sira fila ona ba iha suku para atu nune'e halo koordenasaun ho xefe suku para atu haree took atividade suku ninian ne'ebé mak sira la'o. Entaun sira hamutuk ho xefe suku sira, hamutuk ho xefe aldeia sira, para atu haree atividade ne'ebé mak sira presiza la'o hamutuk, sira la'o hamutuk. Se la iha programa ruma iha suku, sira bele hala'o sira-nia servisu, patrulla iha sira-nia suku laran ka, ou sira bele vizita ba iha kada uma-kain sira-ne'e, para bele husu preokupasaun saida maka ita-nia komunidade sira hasoru. Agora, tuir fali mai, ita mós reativa ita-nia Konsellu Polisiamentu Komunitáriu, ka ita-nia aumenta tan ita-nia seguransa komunitáriu ne'e para mais ou menus bele apoiu tan OPS. OPS sira. Katak sira ne'e envolve tan hamutuk ho polísia, hodi bele hala'o servisu junta hamutuk para di'ak liután. Atu nune'e bele garante ita-nia situasaun seguransa ne'e di'ak liu, di'ak liu ba oin para atu nune'e bele halo atendimentu ida ne'ebé mak di'ak ba ita-nia komunidade. Tanba ita-nia komunidade balu, kuandu dala ruma iha problemas ruma mós, sira ta'uk ka ou sira la hato'o ba iha polísia. Entaun, hamutuk ho KPK sira, hakbesik ba iha komunidade sira para atu nune'e bele hetan mós preokupasaun ne'ebé mak mai husi ita-nia komunidade sira. Komandante, ko'alia kona-ba seguransa komunitária suku ne'e, sira ne'e mai husi sidadaun sira ne'e, sidadaun baibain sira ne'ebé hela iha suku ne'ebá ka, no bainhira mak sei funsiona seguransa komunitária suku ne'e? No sira ne'ebé tama iha seguransa komunitária suku ne'e, sira ne'e joven sira ne'ebé influénsia iha suku ne'e nune'e bele tau matan no kontrola ba joven seluk ne'ebé durante ne'e karik la kumpre ba lei no orden sira ne'ebé implementa husi polísia hodi kria nafatin konflitu ka iha bairru sira. Servisu polisiamentu komunitáriu ninian, Konsellu Polisiamentu Komunitáriu ninian, servisu ida-ne'e, primeiru ita ninia seksaun polisiamentu komunitáriu identifika. Identifika rekursu sira ne'ebé mak influensiadu iha suku laran. Rekursu sira ne'ebé mak influensiadu iha suku laran ne'e, hanesan husi joven sira, balu ne'ebé maka iha potensiál, tantu joven mane, joven feto, i mós ita-nia veteranu sira, ita-nia relijioza sira, ita-nia xefe aldeia sira iha suku, ema ne'ebé mak influensiadu suku, iha duni suku laran. Ida-ne'e mak ita identifika, atu nune'e ita fó formasaun hodi forma Konsellu Polisiamentu Komunitáriu para atu nune'e hamutuk ho ita-nia ofisiál polísia suku hodi hala'o sira-nia hakarak ka tarefas iha suku laran. Sei hahú iha tinan ida-ne'e ka oinsá? Iha ona draft. Konsellu Polisiamentu Komunitáriu hahú kleur ona. Kleur ona, maibé tanba ho situasaun balu ne'ebé maka foin daudauk ha'u mai lidera hanesan komandante munisípiu Dili, tanba funsionamentu KPK la'o la di'ak, entaun foin daudauk iha 2024, ha'u reativa fila fali KPK, foin daudauk ha'u reativa KPK, fó fali refreshing training ba sira kona-ba oinsá mak sira bele atendimentu ka rezolve problemas iha suku laran. I ita reativa ona KPK ne'e iha suku 31. Ne'ebé maka agora ita reativa, agora daudauk ita reativa, para atu nune'e hamutuk ho OPS sira para atu bele hala'o sira-nia servisu. Konsellu Polisiamentu Komunitáriu ne'e di'ak tebetebes, tanba ita bele hetan ona rekursu esternál sira ne'ebé mak iha suku laran, ne'ebé mak ita bele dehan influensiadu, atu nune'e fasil polísia para bele halo komunikasaun, uza rekursu sira-ne'e para oinsá mak atu bele apoiu polísia hala'o nia servisu atu identifika de'it problema sira ne'ebé mak iha suku laran. Ne'e ita tenke uza ita-nia rekursu be influensiadu sira-ne'e para atu nune'e bele, kuandu bainhira ita hetan ona problema sira-ne'e maka oinsá mak ita bele buka nia solusaun ba problema sira-ne'e. KPK nia funsaun mak ne'e de'it. KPK nia funsaun ne'e maka oinsá mak sira bele hamutuk ho OPS, ya. Tanba xefe suku mak sai hanesan prezidente KPK. Ofisiál polísia suku mak sai hanesan vise-prezidente KPK ho membru sira. Sira-ne'e maka loroloron ho hamutuk ho xefe aldeia sira atu identifika de'it problema sira ne'ebé maka loroloron mosu iha komunidade sira. Kuandu sira identifika ona problema sira-ne'e, sira kada fulan ida sira halo reuniaun KPK ninian para atu aprezenta, para membru sira aprezenta problema sira mak sira hetan. Kuandu sira hetan ona problema sira-ne'e, oinsá mak sira halo análize ba problema sira-ne'e hodi fó solusaun. I depois sira ne'ebé mak la iha solusaun sira bele lori mai iha enkontru Konsellu Munisipál ninian, para hodi ita haree problema ne'e, ita kanaliza problema ne'e ba iha ne'ebé. Sé mak atu bele fó solusaun ba problema ida-ne'e. Liga ho kazu ruma ne'ebé. Liga ho kazu sira. Komandante, durante ne'e, vizibilidade hanesan polísia sira ne'ebé ita haree la'o, dala ruma la'o kalan iha estrada no sira halo sira-nia patrullamentu iha terrenu. Maibé dala barak konflitu sei kontinua mosu ne'e, nia fukun loloos ne'e, karik Komandu Munisípiu Dili identifika nia fukun loloos ne'e saida maka sempre hamosu, liuliu hamosu konflitu sira ne'ebé ita la espera atu akontese ne'e. Ha'u hakarak dehan katak kapitál Dili ne'e fatin ida ne'ebé maka ema hotu-hotu, munisípiu sira hotu-hotu konsentradu iha Dili laran. Depois ita hela Dili laran mós la tertata. Ita hela fatin ida ke dala ruma ita see malu, besik malu, rabat malu tanba ita-nia situasaun Dili laran ne'e fatin kloot. Hotu-hotu mai ho ninia karakterístiku, hotu-hotu mai lori problema sira iha ne'ebá mai hotu iha kapitál. Kapitál Dili. Agora, ita haree para ba rekursus Komandu PNTL Munisípiu Dili ninian, ita agora iha 490, ita koloka ba seksaun sira-ne'e hotu, ita koloka ba postu, ita koloka ba OPS sira, rekursu ne'e ita fahe mós rekursu sira atu la to'o. Agora ita-nia populasaun ne'e ke barak iha Dili laran. Polísia ida de'it nia labele kobre ba komunidade hotu-hotu. Agora de'it polísia ida nia bele kaer to'o 300, 400, ne'e ida de'it nia labele kobre ba ema barak. Entaun, ita-nia difikuldade primeiru maka ita presiza aumenta tan ita-nia rekursus iha Komandu Munisípiu Dili, para atu nune'e ita bele jere rekursu ida-ne'e ho efetivus. Katak ita haree fatin sira ne'ebé maka sempre mosu konflitus. Mosu konflitus ne'ebé patrulla kuandu bá dala ruma sira kalma, sira la halo problemas. Maibé depois de liu tiha, sira halo problemas. Entaun, susar. Ita hakarak ba oin, ita hakarak koloka, halo kloot ita-nia komunidade ne'ebé mak iha Dili laran ne'e. Fatin sira ne'ebé mak ita konsidera hanesan risku. Risku. Sin. Ita tenke monta postu polísia ida, fahe kedas ninia área jurídiku. Para halo kloot atu nune'e ho postu ida ne'ebé mak di'ak, depois aumenta rekursu ne'ebé mak sufisiente iha postu ida, la'ós postu ida tau ema na'in rua na'in tolu ne'e haat. Oinsá atu kontrola, ne'e susar para atu kontrola. Maibé ita tau seksoens ida iha postu ida, para oinsá maka nia bele kontrola 24 horas. Nia kontrola iha área jurídiku ne'ebé mak ita fahe tiha ona. Katak nia labele sai husi área ida-ne'e. Ita kontrola nia iha área jurídiku ne'e halo kloot para loroloron bele hamutuk beibeik ho ita-nia parseiru sira iha suku laran ne'e para atu nune'e bele minimiza. Ita la halakon, la halakon maibé ita minimiza númeru krime, konflitu sira, ou númeru be krime sira-ne'e, ita bele redús. Maibé ita Dili laran ne'e kuandu ita koloka postu komunitáriu, ita bele dehan postu komunitáriu iha Dili laran, iha fatin sira ne'ebé mak ita konsidera risku ne'e, fatin sira ninin husi kapitál Dili sira, ita koloka, depois iha laran mós ita koloka postu iha ne'ebá, ha'u fiar katak bele mosu krime, bele iha konflitus, maibé ita bele redús ona. Tempu-tempu nia mosu. Maibé ita bele redús ona be konflitu sira-ne'e, ita bele redús ona krime sira-ne'e tanba ita polísia rekursu sufisiente para nia bele halo movimentu, prezensa, vizibilidade loron ka loron no kalan nia bele halo vijilánsia ne'ebá. I depois aumenta tan ita-nia rekursu esternál ida maka ita-nia KPK, ita-nia poténsia sira ne'ebé maka ita utiliza ne'e, sira bele apoiu tan iha polísia, OPS, hodi ita bele minimiza ona krime sira hanesan na'ok-teen sira mosu barbarak, ita bele halo saida. Ida ita kontinua halo sosializasaun ba ita-nia komunitáriu sira, komunidade sira, ita halo sosializasaun ba iha eskola sira-ne'e, ne'e ita halo beibeik. La'ós ita halo dala ida, maibé kada fulan tolu ita halo sosializasaun. Fulan tolu programa ita halo sosializasaun. Para atu nune'e ita bele konvense ita-nia joven sira, para sira bele apoiu para ita hotu-hotu garante be situasaun seguransa iha Dili laran. Planu interesante. Komandante, karik durante ne'e, mais ou menus koloka membru sira ne'ebé halo vizibilidade iha kalan, mais ou menus nia númeru hira? No planu ida katak atu ideál ne'e maka estabelesimentu postu sira iha ita-nia suku sira. Mais ou menus, ida maka falta rekursus umanus. Komandante, karik durante ne'e destakamentu ka kolokasaun rekursu sira ne'ebé halo vizibilidade iha tempu kalan ne'e maka oinsá? No ita hatene katak oras ne'e mundu dijitalizasaun. Aleinde ita koloka membru sira, karik PNTL munisípiu Dili mós iha planu atu instala liuliu CCTV ka instala ekipamentus eletróniku ruma ne'ebé bele deteta kazu krime sira bainhira mosu iha suku sira ne'ebé ita-nia kolokasaun membru sira la to'o iha ne'ebá. Iha komandu munisípiu Dili, durante ne'e ita iha tempu kalan patrullamentu la'o. Patrullamentu kareta i patrullamentu la'o ain ne'e, sira la'o nafatin ne'e, sira la'o nafatin para hodi prevene krime sira ne'ebé mak mosu iha Dili laran. Patrullamentu sira ne'ebé mak ita la'o ne'e, sira, ita iha eskuadra lima. Eskuadra lima ne'e, Dom Aleixo, Vera Cruz, Na'in Feto, ho Metinaro, ho Cristo Rei. Sira-nia patrullamentu ne'e la'o intensivu iha tempu kalan. Tanba ita hatene katak iha tempu kalan ne'e maka sempre oportunidade ba ema bele halo konflitus ka ou bele halo krime iha tempu ne'ebá. Tanba ne'e maka ita orienta ona ba iha eskuadra sira katak kalan ita sei la toba, maibé ita kontinua halo patrullamentu. Halo patrullamentu ba iha área jurídiku ne'ebé mak iha eskuadra ida-idak ninian. Para atu nune'e bele halo para prevene problema sira ne'ebé labele mosu iha, liuliu ita prioridade liu ba iha, patrullamentu prioridade liu ba iha fatin sira ne'ebé mak ita konsidera hanesan risku ba konflitus. Ida-ne'e mak ita sempre patrulha intensivu iha tempu kalan. Komandante, prezensa KPK mós importante tebes atu tulun polísia sira hodi prevene kazu krime no konflitu sira. Atu ofisializa servisu KPK nian nune'e públiku ka nune'e povu sira ne'ebé hela kapitál ne'e, Dili ne'e bele komprende KPK nia servisu nune'e sira bele kontribui ba servisu KPK ne'e, mais ou menus bainhira mak bele ofisializa KPK sira-nia servisu ne'e, nune'e sira bele halo nia servisu? Sira KPK ita fó formasaun ba sira. Primeiru ita halo diálogu. Ita halo diálogu iha suku. Para ema komunidade hotu-hotu entende ho servisu KPK nian. Diálogu para oinsá ita bele halo esplikasaun ba servisu KPK nian. Segundu maka ita identifika ba ema ne'ebé maka ita atu foti mai sai hanesan membrus KPK. Para ita fó formasaun. Ne'ebé iha primeiru dia ne'e ita halo diálogu ne'e, ita konvida hotu komunidade sira para atu nune'e bele halo esplikasaun ba sira. Para sira bele komprende be servisu KPK nian. Ne'e iha Dili laran mais ou menus hahú hotu ona? Ita hahú hotu ona. Iha tinan 2024 ne'e ne'e, ita foka liu ba iha servisu polisiamentu komunitáriu. Servisu polisiamentu komunitáriu ne'e ida maka ita reativa be Konsellu Polisiamentu Komunitáriu. Fó formasaun ba sira, i depois ita-nia OPS sira akompaña sira loroloron iha suku para atu hala'o sira-nia servisu. Mais ou menus ema na'in hira, karik iha Dili ne'e, sira ne'ebé atu envolve iha KPK ne'e, mais ou menus ema na'in hira nune'e bele ideál? Iha kada suku, kuandu ida be ideál loos ne'e kada suku ne'e ne'e, ita hili tuir ema sira ne'ebé maka influensiadu iha suku laran. Hanesan ohin ha'u temi ne'e. Ne'e ideál ne'e, ne'e sira bele to'o 20 ne'e, ne'e ideál ona. Para sira ne'e konsellu, la'ós sira halo patrulha, maibé sira ne'e hanesan konsellu ida para atu identifika de'it ba problema sira. Tanba ita envolve hotu xefe aldeia sira. Xefe aldeia sira ne'e mós ita envolve. Sira ne'e mak veteranu sira iha aldeia, joven sira iha aldeia ne'e mak potensiál, ita envolve sira. Para atu nune'e sira maka atu identifika problema sira ne'ebé mak mosu iha suku laran. Atu haforsa sira-nia servisu ne'e karik iha dekretu ka lei ruma ne'ebé bele haforsa sira. Nune'e bainhira sira halo servisu karik ba komunidade sira labele kestiona katak iha polísia nusá mak ita-boot sira halo polísia nia servisu. Primeiru ha'u hakarak hatete katak agora daudaun ne'e ita-nia komandu prepara hela tiha ona esbosu lei ba KPK nian. Prepara tiha ona. Iha esbosu lei ba KPK nian, prepara ho sira-nia knaar, tarefas, ho sira-nia kartaun identifikasaun sira-ne'e, ne'ebé mak prepara tiha ona esbosu ne'e, agora prepara tiha ona. Seidauk lori ba iha Konsellu Ministru. Maibé esbosu ne'e prepara tiha ona. Kuandu ida-ne'e maka aprova ona, ha'u hanoin ita la'o tuir lei ne'ebé maka iha. Dekretu-lei ne'ebé maka iha. I ita halo formasaun, ka ita orienta sira mós, bazeia ba lei ne'ebé maka, esbosu ne'ebé maka agora ita prepara hela. Komandante, ita hatene katak iha Dili ne'e hanesan númeru krime ka kriminalidade ne'e aas liu kompara ho munisípiu sira seluk. Mais ou menus, karik tuir dadus husi munisípiu Dili nian iha tinan kotuk ka depois de ita-boot asume mandatu hanesan komandante munisípiu Dili ne'e, númeru kazu kriminalidade ne'ebé mosu iha Dili ne'e maka ida oinsá? Iha munisípiu Dili, krime ne'ebé maka aas liu maka ofensas integridade fízika simples. Tuir fali mai maka violénsia doméstika. Ida-ne'e maka aas iha ita munisípiu Dili. Entre iha munisípiu Dili ne'e, iha ita-nia postu administrativu Dom Aleixo maka aas liu. Krime ne'ebé maka aas liu. Ne'e mak hanesan ha'u temi. Kazu rua ona krime, númeru Ida primeiru maka ofensa integridade fízika simples. Segundu maka violénsia doméstika. Depois mak tuir fali mai kazu sira danus, roubu, kazu sira ne'ebé mak furtu, ne'e tutuir mai menus. Mas aas liu maka rua. Husi rezultadu investigasaun, bainhira mosu kazu ruma, polísia sempre halo investigasaun, no hakerek dadus ruma kona-ba kazu ne'ebé akontese. Mais ko'alia kona-ba kazu, hanesan kazu rua ne'ebé aas ne'e, ninia fukun ka ninia motivu hodi hamosu kazu sira-ne'e, karik tanba saida? Bainhira kazu, por ezemplu, hanesan violénsia doméstika no kazu ida tan ohin. Kazu ofensa terhadap simples ne'e sempre mosu beibeik, mosu ne'e tanba problemas partikulár. Dala ruma problema sivíl sira halo malu rai, depois maka mosu kazu ofensa terhadap fízika simples sira. Kazu sira ne'ebé maka mosu ke beibeik ne'e maka kazu sira-ne'e maka mosu beibeik. I kona-ba kazu hanesan violénsia doméstika. Kazu violénsia doméstika ne'e mosu barak liu iha ita-nia munisípiu Dili ne'e tanba dala ruma la'en sira sai ba iha liur hemu tiha tua, lanu, mai husu osan ferik-oan la fó, hamosu ona be violénsia doméstika iha uma laran ona. Ne'e ezemplu ida maka ida-ne'e. Iha kazu balu fali mosu violénsia doméstika tanba dala ruma deskonfia ba malu. Deskonfia ba malu, ida-ne'e mós mosu ona violasaun doméstika. Baku ona feen, ou feen bele baku fali la'en, ne'e mak akontese iha ita-nia munisípiu Dili. Mais ou menus husi kazu sira ne'ebé mosu ne'e, hira maka komandu munisípiu Dili konsege rezolve? No hira maka mais ou menus la konsege rezolve hodi haruka kazu ne'e kontinua prosesu to'o tribunál? Kuandu kazu krime, ita tenke halo identifikasaun, depois ita aprezenta ba Ministériu Públiku. Sá tan kazu kona-ba violénsia doméstika ne'e kazu krime públiku, ita sei labele rezolve. Kuandu ita konstitui ona katak ita kazu ne'e tama ona krime ona, ita labele rezolve. Ne'e ita tenke prosesu aprezenta ba Ministériu Públiku. Maibé kazu sira hanesan kazu sivíl sira-ne'e, i polísia la iha kompeténsia para atu rezolve kazu sivíl, maibé ita refere ba iha suku, para suku só halo mediasaun para oinsá mak buka solusaun. Rezolve. Bele rezolve. Mas ita akompaña nafatin polísia, nafatin iha ne'ebá para sai mós hanesan, para asegura i mós bele hanoin ruma para atu bele tuur hamutuk fó hanoin para atu bele fó solusaun ba sira-nia problemas. Kazu sivíl sira-ne'e mak hanesan kazu saida karik? Kazu kona-ba rai. Ne'e rai mak barak liu. Kazu kona-ba rai, kazu kona-ba dala ruma sira halo kontratu. Kazu kontratu sira-ne'e dala ruma la kumpre kontratu, ida-ne'e mak bele sai mós problemas. Ida-ne'e mak sira rezolve problema ne'e iha suku laran. Mas kuandu kazu krime, temi krime ona, tenke aprezenta Ministériu Públiku. Komandante, ko'alia kona-ba vizibilidade ba envolvimentu profisionál ne'e, hanesan ohin komandante dehan durante ne'e, polísia sempre halo patrullamentu kalan-kalan ba fatin sira ne'ebé identifika hanesan risku ba konflitu. Mais ou menus envolvimentu profisionál ba patrullamentu sira-ne'e, sé-sé maka durante ne'e komandu munisípiu Dili envolve sira iha patrullamentu ne'e, nune'e servisu ne'e la'ós de'it, por ezemplu, hanesan polísia, la'ós de'it task force nia servisu, maibé servisu ne'e hanesan parte ida husi polísia hotu-hotu nia servisu ne'e. Hanesan ohin ha'u mensiona katak ita mellora ba lima funsaun polisiál ne'e. Lima funsaun polisiál ne'e maka ita mellora, ida maka reforsa patrullamentu ne'e. Agora iha patrullamentu ne'e, ita iha ne'ebá iha komandante operasaun. I komandante operasaun maka nia trasa planu, kuandu iha situasaun ruma ne'ebé mak ita presiza halo patrullamentu konjuntu, ita trasa planu husi komandante operasaun, envolve seksaun sira seluk, tama hotu iha laran para atu nune'e bele ita fahe tarefas hodi ita halo prevensaun ba krime sira-ne'e. La'ós de'it sira patrullamentu hanesan Dom Aleixo ka ou eskuadra sira, maibé forsa rezerva sira, task force, patrullamentu eskuadra, i sira tránzitu, halo sira-nia servisu, halo auto stop, halo checkpoint. Ne'e mós ita prevene tanba dala ruma ita halo pasa revista ba kareta, motór sira ne'ebé maka liuliu iha tempu kalan la'o dala ruma uza lori armas brankas. Armas brankas, sangkroa sira-ne'e. Ne'e faz parte da prevensaun krime ninian. Tanba ne'e maka, kuandu orienta ba ona komandante operasaun nia halo planu konjuntu ida ne'e hotu-hotu envolve hotu iha laran para atu nune'e hodi bele responde ba situasaun seguransa. Karik iha krime ruma ita tenke. Ita haree situasaun, kuandu iha situasaun ruma ne'e presiza ita envolve, ita halo planu envolve. Hotu-hotu membrus alerta para ita envolve sira ba halo servisu. Nah, mais ou menus, durante ne'e, bainhira mosu situasaun sira ne'ebé hanesan konflitu, mais ou menus komandu, hanesan komandante ida maka halo vizibilidade ka patrulha vizibilidade. Ema ne'e hira maka baibain ita-boot sira sempre koloka iha ekipa ne'e hodi halo patrullamentu ida vizibilidade ba kala-kalan, la'o kalan? Sira iha forsa rezerva sira-ne'e, sira iha shift, iha ekipa. Iha ekipa. Iha Alfa, Bravo, Charlie. Hanesan mós iha eskuadra sira. Patrullamentu eskuadra sira mós iha Alfa, Bravo, Charlie, iha ekipa tolu. Kada ekipa ne'e sira iha, kada seksaun ida ekipa ida, seksaun ida ekipa. Ne'ebé dala ruma sira balu 12 pessoas, balu 15 pessoas, ida-ne'e maka kada ekipa sira halo sira-nia servisu, halo sira-nia patrulha para halo monitor ba situasaun sira iha Dili laran. Husi rezultadu patrullamentu ida vijilánsia, vizibilidade ne'e, bazeia ba ita-boot sira-nia esperiénsia ka relatóriu ne'ebé karik komandante, ita-boot asesu. Saida mak sira hasoru iha terrenu bainhira sira halo patrullamentu ida vizibilidade ba komunidade sira hodi garante katak komunidade sira-ne'e hakmatek duni no seguru duni iha tempu kalan? Normalmente ke ita-nia patrullamentu ne'e kuandu sira la'o tempu kalan, la'o para atu nune'e monitor ba situasaun jerál iha laran. Se eskuadra, nia patrulha iha ninia área jurídiku eskuadra ninian. Agora, kuandu ba forsa rezerva, nia patrulha tomak, munisípiu tomak. Para atu bele patrulha para atu prevene karik katak iha mosu konflitu ruma sira prevene. Agora, dala ruma sira patrulha ba mak sira hetan, iha informasaun mai katak, oh, iha área ida-ne'e mosu konflitus, sira tun ba atua. Sira ba atua, atua tuir situasaun iha terrenu. I sira atua ne'e, sira bazeia ba rejime jurídiku uza forsa ninian. Ne'e iha Dekretu-Lei númeru 43/2011 ninian ne'e, kuandu iha mosu ona konflitu, sira tun ba, sira haree, depende ba grau de ameasas. Iha mosu ona konflitu, ita haree grau ameasas ne'e oinsá. Sira uza saida. Ida-ne'e mak polísia uza. Tanba polísia ekipamentus, entaun sira tun ba, sira uza ekipamentus tuir etapa ne'ebé mak depende ba adverténsia ne'ebé mak uza, sira uza saida. Ne'e sira halo atuasaun. Para atu nune'e, kuandu sira uza ema hanesan konflitu, ema barak demais, depois uza dala ruma, deskonfia katak bele uza buat kro'at ruma, entaun sira oinsá mak sira bele foti medidas, uza forsa ida ne'ebé. Uza stick ka, uza gás ka, para dispersa be masa ne'e, ne'e depende haree ba situasaun iha terrenu. Ita atu uza ida ne'ebé, meius ida ne'ebé mak ita atu uza. Nune'e bele halo prevensaun. Para halo prevensaun, para labele, para fahe konflitus ka halo prevensaun ba konflitus ne'ebé mak iha. Bainhira ita atu rezolve ka ita atu halo prevensaun ba konflitu ruma, ita mós presiza identifika liuliu fatin sira ne'ebé sempre sai risku ba konflitu. Mais ou menus tuir dadus ita-boot sira-nian, karik tuir planu ita-boot sira-nian. Mais ou menus, iha Dili laran mais ou menus fatin ne'ebé maka durante ne'e sai hanesan risku ba konflitu no sempre ita-boot sira sempre hetan kontaktu ka alarme ruma bainhira fatin sira ne'ebé sempre mosu konflitu ne'e. Mais ou menus iha Dili fatin risku ba konflitu sira-ne'e iha fatin hira? Iha munisípiu Dili, primeiru ita haree uluk postu administrativu Dom Aleixo. Iha postu administrativu Dom Aleixo ne'e ne'e, mosu konflitus ne'e ida maka iha Rai-Kotu, Tasi Tolu. Ne'e mak sempre mosu problemas. Ida fali maka iha Lurumata, Fatuhada ninian. Ida fali maka iha Manleuana. Iha área hirak ne'e, ida fali maka Marnir, Madohi. Ida fali maka iha Ponte 3. Fatin hirak ne'e mak iha ne'e postu administrativu Dom Aleixo ninian. Fatin sira ha'u temi ne'e maka sempre mosu konflitus beibeik. Entaun ita-nia patrullamentu ne'e ne'e, ho ita-nia ofisiál polísia suku sira, ho ita-nia KPK sira, sira konsentra ba fatin sira-ne'e uluk. Para atu bele normaliza ka bele prevene karik mosu konflitus ruma, sira bele halo prevensaun. Depois mai fali iha eskuadra, mai fali iha postu administrativu Vera Cruz. Ne'e fatin ne'ebé mak mosu problema ne'e maka Manu Metarehun. Iha Tona Laran nian sa'e ba. Ida-ne'e mak sempre mosu problema iha Vila Verde ninian. Mai fali iha postu administrativu Na'in Feto ninian maka iha Aituri laran, Merkadu Taibesi. Ne'e mak sempre mosu konflitus. Agora mai fali iha ne'e postu administrativu Na'in Feto ninian. Sin. Agora bá fali postu administrativu Cristo Rei ninian maka iha uluk mosu ne'e iha Bekusi. Tuir fali mai iha Kamea, Bekora. Ne'e mak sempre mosu. Depois tuir fali mai iha Bidau. Sempre mosu fatin sira-ne'e ita konsidera fatin risku ne'ebé mak mosu beibeik problemas. Agora iha postu administrativu Metinaro. Ne'e mak iha Hali Dolar. Ne'e mós sempre mosu problemas. I depois Cristo Rei ninian ida maka iha Hera. Ne'e mós sempre mosu problema beibeik. Fatin sira ha'u temi ne'e maka iha munisípiu Dili laran ne'e sempre mosu konflitus beibeik. Ida-ne'e maka ita toma atensaun para atu nune'e ita-nia patrullamentu sira sempre halo vijilánsia ba beibeik fatin sira. Agora daudaun ne'e patrullamentu vijilánsia mak ita-boot sira koloka. Karik ba oin ne'e husi komandu munisípiu Dili atu instala postu ruma iha ne'ebá no meius ida maka hanesan ohin komandante dehan, kria ona KPK ne'e buat ida di'ak. Karik se KPK maka la rezolve situasaun sira iha área konflitu sira ne'ebé ohin ita temi. Karik meius ida maka karik instalasaun postu sira iha fatin sira ne'ebé konsideradu hanesan risku konflitu ne'e. Ba ha'u-nia perspetivas ba oin, ba ha'u-nia perspetiva ba oin durante ha'u haree halo monitorizasaun ba situasaun Dili laran ne'ebé mak iha, atu prevensaun di'ak liu mak ida ita estabelese postu polísia komunitáriu. Ita estabelese postu polísia komunitáriu ne'e ne'e, la'ós iha suku maibé iha fatin sira ne'ebé maka mosu be konflitus. Ita la'ós instala postu barbarak iha Dili laran. Maibé ita hili de'it fatin sira ne'ebé mak mosu konflitus ne'e mak ita instala ka, ou estabelese postu polísia komunitáriu iha ne'ebá. Ho ninia kondisoens buat hotu iha ne'ebá kompletu para loroloron nia halo ninia servisu ka halo patrullamentu, halo vijilánsia, prezensa ninian iha komunidade iha fatin sira-ne'e, problema ne'e laiha. Ne'e ita bele redús problema. Tanba saida? Kuandu iha, por ezemplu, tinan kotuk, iha Natál, tinan foun. Ha'u hatene fatin ne'e ne'e sei mosu problemas. Ha'u koloka tiha membru sira ba iha ne'ebá. Imi iha ne'ebá. Halo momentu iha ne'ebá. Ha'u kalan to'o dadeer problemas laiha. Ne'e mak ha'u fiar katak, kuandu ita estabelese postu sira iha fatin sira ne'ebé mak ita identifika risku problemas ne'e mak ita instala hotu postu sira iha ne'ebá. Ita koloka transporte ida iha ne'ebá, rekursu sufisiente iha ne'ebá, ne'e ita bele redús ona konflitu Dili laran. Kuandu polísia nia prezensa iha ne'ebá, ne'e rezolve ona. Depois ita aumenta tan kuandu ita halo operasaun konjuntu, Dili, Unidade Espesiál da Polísia, UPF, Polísia Marítima sira, apoiu tan husi ita-nia forsa BDTL, situasaun ne'e ita rezolve. Ne'e ha'u fiar katak krime ne'e mosu mais de vez em quando, maibé ita bele redús ona krime ne'e iha Dili laran. Komandante, ita haree uluk hanesan iha parte Beto ne'e sempre mosu konflitu. Depois de instalasaun postu la sala polísia espesiál ruma iha ne'ebá, agora daudaun ita haree krime ne'e menus tiha ona. Mais ou menus, funsionamentu postu hira maka daudaun ne'e munisípiu Dili instala ona hodi halo prevensaun, liuliu ba fatin sira ne'ebé ita konsidera hanesan risku konflitu sira-ne'e? Uluk mós problema sira iha fatin sira temi, risku ba konflitu ne'e mak ida mak ita monta iha postu Madohi. Agora iha postu Madohi ne'e OPS iha ne'ebá ho membrus na'in hira mak ita koloka iha ne'ebá. Maibé to'o agora sira hamutuk ho xefe de suku, sira halo vijilánsia fatin ne'ebá, ho atividades iha ne'ebá, ita haree katak durante ne'e krime ne'e ita menus. Mosu maibé tempu-tempu de'it nia mosu. Maibé nia la iha dehan loroloron nia mosu krime iha ne'ebá. Tanba ne'e ita-nia instala postu iha ne'ebá. Ita mós iha postu ida iha Manleu. Nia mós instala iha ne'ebá. Para atu nune'e sira bele halo servisu iha ne'ebá. Ita instala postu ida mós iha Surik Mas. Postu iha ne'ebá. Maibé postu sira ne'ebé mak ita estabelese iha ne'ebá ne'e, ita-nia rekursu mós limitadu. Hanesan ohin ha'u dehan, ekipamentus mós. Sin. Ha'u-nia perspetiva ida ba oin katak kuandu hanesan ohin ha'u dehan, kuandu postu sira ne'ebé ita instala tiha ona ne'e mak ita aumenta tan rekursu, transporte iha ne'ebá tan, kondisoens iha ne'ebá, ita kria kondisoens ne'ebé mak di'ak iha ne'ebá, loron kalan sira troka malu para halo hela servisu patrullamentu, vijilánsia hela iha komunidade nia leet ne'e, problema ne'e ita Dili ne'e bele redús. Ita ko'alia kona-ba atu aumenta instalasaun postu sira-ne'e, ne'e mais ou menus sei aumenta tanba ohin komandante dehan daudaun ne'e iha ona membru 400 resin. Se ita aumenta tan instalasaun postu sira-ne'e, mais ou menus nia han to'o pesoál ne'e nia aumenta to'o hira? No daudaun ne'e, kan, husi Konsellu Ministru foin lalais mós aprova ona proposta ba rekrutamentu ba membru kadetes foun sira-ne'e. Mais ou menus, husi munisípiu Dili ne'e, nia propoin atu aumenta membru foun ne'e hira ne'e bele reforsa servisu liuliu garante seguransa iha Dili ne'e? Tuir ha'u-nia perspetivas ba oin, oinsá mak atu aumenta tan rekursu be iha Komandu Munisípiu Dili ninian ne'e, ita presiza aumenta to'o 751 hanesan ne'e. Ne'e para ita koloka ba iha seksaun sira-ne'e hotu, ita koloka ba iha eskuadra sira, ita koloka ba iha postu polísia komunitáriu sira, ita koloka ba iha postu tránzitu sira ne'ebé maka iha Dili laran, para atu nune'e bele ninia rekursu ne'e bele iha sufisiente para atu nune'e sira bele halo servisu. Mas kuandu la to'o iha ida-ne'e, hanesan ho rekursu atuál ida agora, membru sira servisu ne'e dobru. Sira servisu dobru. Hanesan OPS. OPS ne'e servisu dobru. Nia halo nia servisu hanesan ofisiál polísia suku atu iha halo atividade sira suku laran, ou vijilánsia sira suku laran, ou vizita kada ba uma-kain, maibé nia tenke mai ajuda tiha ba sira tránzitu. Iha tempu dadeer, Sin. meiudia ho tempu lokraik ninian. Tanba movimentu transporte. Oras sira-ne'e mak sempre mosu engarrafamentus. Entaun sira ita mai apoiu tiha tránzitu sira iha estrada públiku sira-ne'e para bele fasilita para transporte bele la'o normál bele mai. Ne'e sira servisu dobru. Maibé kuandu ita rekursu ne'ebé mak sufisiente natoon, ita jere rekursu ne'ebé mak ho di'ak, ida-idak halo ho ninia funsaun ida-idak ninian, katak hotu-hotu sei la'o di'ak. Ita bele redús krime sira, ita redús konflitu sira, ita redús be engarrafamentu sira mós iha Dili laran, ita bele redús buat sira uitoan. Planu rekrutamentu ba tinan ida-ne'e karik, durante ne'e, liuliu Komandu Munisípiu Dili, parte unidade ida ne'ebé maka presiza atu aumenta númeru barak liu, haree ba sira-nia servisu durante ne'e karik ladún efisiente? Ha'u hanoin atu aumenta bazeia ba rekrutamentu ne'ebé mak mai, para atu aumenta ne'e kompeténsia iha Komandu Jerál. Komandu Munisípiu Dili, ita propoin ka proposta ba komandu. I komandu mós iha ninia dadus para nia atu koloka ba ne'ebé-ne'ebé tuir dadus ne'ebé mak Komandu Jerál hetan. Nia labele dehan foti membru sira-ne'e rekruta, tau hotu ba ne'e. Maibé ne'e kompeténsia be komandu ninian, nia Komandu Jerál, komandu maka sei define katak atu koloka ba ne'ebé, ne'e só iha Komandu Jerál. Karik daudaun ita-boot sira identifika ona unidade ida ne'ebé mak presiza atu aumenta ninia membru sira? Ha'u haree loos ba Komandu Munisípiu Dili hanesan ita estrutura ne'e, ita Komandu Munisípiu Dili ne'e, iha estrutura ne'e seksaun. Iha seksaun ho eskuadra sira. Mas kuandu ba unidade, ne'e seluk, ne'e kompeténsia ita-nia sosiál Komandu Jerál segundu mak bele kompeténsia oinsá mak atu koloka ba unidade sira. Ha'u haree loos ba ha'u-nia Dili ne'e, iha seksaun ne'ebé mak presiza atu aumenta. Eskuadra ne'ebé mak presiza atu aumenta membru sira. Ida-ne'e mak ita aumenta para atu nune'e ita bele servisu, funsionamentu servisu hotu bele la'o di'ak. Durante ne'e kada eskuadra ne'e mais ou menus koloka ona ema na'in hira iha ne'ebá? Ita eskuadra iha Dom Aleixo tanba área ida ke luan, ita koloka kuaze 100 pessoas. Iha eskuadra balu ita koloka 80 pessoas. Tanba fahe tiha ba OP sira, fahe tiha ba postu polísia sira, entaun nia komesa menus. Agora daudaun iha ita-nia estrutura foun, tuir Lei Orgániku 34/2024 ne'e, loke tan estrutura, kada eskuadra sira mós iha tan subseksaun ba tránzitu nian, polisiamentu komunitáriu, investigasaun, komu loke tan, entaun ita presiza tan ema para atu bele koloka ba fatin sira-ne'e. Komandante, ko'alia kona-ba númeru krime ne'e, presiza pesoál sira ne'ebé hanesan ohin dehan, temi atu presiza aumenta to'o ideál ne'e to'o 700 resin. Maibé ita hatene katak husi tinan ba tinan sira ne'ebé idade boot, idade reforma mós aumenta. Mais ou menus iha munisípiu Dili nian daudaun ne'e husi númeru 400 ne'e, mais ou menus hira maka tama ona idade ne'ebé avansadu ona presiza atu deskansa? Tuir ita-nia dadus ne'ebé maka ita iha ba Komandu Munisípiu Dili ninian ne'e, kuaze ita dadus ne'e iha kuaze 20 resin ona maka tama ona ba iha reforma. Kuaze 20 resin maka tama ona ba reforma. Tanba ne'e maka ita husi administrasaun prepara hela dadus sira-ne'e hotu, i depois mak sei aprezenta ba iha Komandu Jerál. Ne'e hodi haree bainhira iha rekrutamentu karik bele substitui fila fali. Bele substitui fali ba sira ne'ebé mak reforma ona. Komandante, ko'alia kona-ba númeru krize, bainhira ami mós sempre akompaña kazu balun ne'ebé akontese iha terrenu. Dala barak sira ne'ebé envolve iha kazu ne'e, por ezemplu, sira komete kazu krime ka konflitu ruma iha ne'ebá, depois de komu polísia halo atuasaun no kaptura sira, lori ba eskuadra hodi halo investigasaun, depois husik. Depois kazu mosu mai sira mak sempre hamosu kazu sira-ne'e. Karik nia razaun tanba saida mak bainhira komandu ka membru polísia sira halo kaptura tiha ema ne'e, depois de husik fila fali no depois de kazu ne'ebé mosu iha bairru ne'e, ema ne'e mak sempre komete beibeik kazu sira hanesan ne'e? Kazu sira hanesan ne'e akontese. Kazu sira-ne'e, dala ruma krime sira balu mosu kuandu ita bá halo detensaun ba sira, ita halo identifikasaun ba sira, depois ita prepara auto notísia, ita aprezenta ba iha Ministériu Públiku. Depois Ministériu Públiku halo akuzasaun ba tribunál. Maibé ne'e kompeténsia atu sira polísia halo nia knaar ona, foti, halo prosesu, identifika, depois halo auto notísia, aprezenta. Maibé kuandu to'o iha tribunál nia liberta, ne'e kompeténsia tribunál nian. Atu nia halo fali kazu hira-hira mós, polísia nafatin kaptura, aprezenta. Mas kuandu atu liberta ou la liberta, ne'e kompeténsia tribunál nian. Karik tuir akompañamentu ita-boot nian, karik kazu sira ne'ebé hanesan, kazu sira ne'ebé sempre mosu hanesan ne'e, karik liga ho kazu minoridade ba labarik sira ne'ebé sempre komete kazu sira-ne'e. Ita haree ikus-ikus ne'e, kazu krime sira ne'ebé mak mosu ne'e, barak liu mak minoridade. Envolvimentu labarik sira. Labarik sira minoridade. Por ezemplu, kazu nakten, kazu balu asaltu, halo estraga ema nia sasán, ne'e minoridade. Maibé ida-ne'e ita nafatin, polísia nafatin foti, halo identifikasaun hotu remata, depois ita aprezenta ba iha Ministériu Públiku, tanba sira minoridade tenke liberta. Maibé ita nafatin komandu, nafatin bolu inan-aman sira para atu bele mai atu toma atensaun ba oan sira ne'ebé mak halo, komete tinan ki'ik mas komete iha krime. Ne'e ita sempre bolu inan-aman sira para atu fó atensaun. Liga ho kazu sira na'ok-teen ne'e, ita haree katak daudaun ne'e iha komunidade barak maka kalan dala ruma la toba la hakmatek. Liga ho kazu ida na'ok-teen ne'e, mais ou menus, daudaun ne'e husi komandu munisípiu Dili identifika grupu-grupu sira ne'ebé na'ok-teen ne'e, no ninia prevensaun, ba oin prevensaun atu nune'e komunidade sira kalan bele toba hakmatek ne'e, mais ou menus oinsá? Ita hotu-hotu akompaña katak iha tinan 2024, kazu na'ok ne'e maka'as. Ita polísia mós halo kapturasaun ba sira. Lubuk ida ne'ebé mak ita aprezenta ba iha Ministériu Públiku. I balu prosesu ba, balu tanba labarik minoridade, entaun liberta. Ita-nia prevensaun ba sira, primeiru ita haruka ita-nia ema ponte sira iha terrenu. Halo vijilánsia maka'as iha fatin sira ne'ebé maka sempre mosu na'ok-teen. I iha Dili laran ne'e, ema sira ne'ebé maka ita baibain na'ok ne'e ita iha dadus kompletu. Ita iha dadus kompletu. Ne'ebé kuandu mosu na'ok ne'e ita halo cross check, ita bele identifika. Identifika lalais. Identifika lalais tanba ita hatene sé-sé mak na'ok ne'e fatin ne'e ita hatene. Ne'ebé fasil la halimar, i depois ita atu halo prevensaun ne'e mak ita lansa hela ita-nia ema sekreta sira ne'ebé maka ita hatún iha ne'ebá, i liu iha tempu kalan para atu nune'e sira halo vijilánsia. Mas ya, ha'u haree katak iha tinan 2025 ne'e ne'e komesa ona redús ona tanba ita halo vijilánsia maka'as, liuliu iha tempu kalan. Tantu patrullamentu i mós ita-nia ema sira sivíl ita lansa hotu ba iha fatin sira ne'ebé mak sempre movimentu ema na'ok-teen sira-nian ne'e. Tanba fatin sira, sira atu hamutuk ne'e mós ita hatene. Sira atu hamutuk hemu tua iha fatin ne'e, hemu hotu, depois atu ne'e ita sempre akompaña hela sira. Ne'ebé ita, sira mós hatene. Sira balu mós dala ruma hatene ita, maibé ita mós iha estratéjia para oinsá mak sira bele hatene, bele deskobre ita. Ne'ebé fatin sira ne'ebé mak sira-nia movimentu ba ida-ne'e ita sempre, ita-nia intelijénsia sempre akompaña beibeik sira. Tanba ne'e ita bele halo prevensaun ba na'ok sira iha Dili laran. Komandante, daudaun ne'e mós iha vídeo ida virál iha média sosiál, hanesan kazu, akontesimentu kazu ema moras mentál ida sa'e hela fiu eletrisidade, no fiu eletrisidade xoke hela, maibé membru sira, membru polísia sira hateke de'it, la halo asaun ruma, prevensaun ruma. Karik ba oin ne'e, karik husi Komandu Munisípiu Dili, karik presiza atu halo formasaun ka halo husu ba membru sira, bainhira mosu situasaun sira-ne'e, saida maka membru PNTL ida presiza halo nune'e bele salva ema husi situasaun perigu sira hanesan ne'e. Kona-ba liga ho situasaun ida-ne'e, ba ha'u katak, tanba ne'e perigozu. Kuandu ema ida sa'e iha eletrisidade xoke hanesan ne'e, ne'e, se ita bá hotu mós, ita mós bele mutu hotu. Agora, polísia mak tenke kontaktu lalais ba iha EDTL para atu bele hamate liña. Hamate liña be eletrisidade ne'e para bele salva di'ak. Ida-ne'e de'it, ida-ne'e mak ita bele haree kontaktu. Karik ita hetan. Karik ita hetan, ida-ne'e mak ita liga ba iha ita-nia komunikasaun sentrál para kontaktu ba EDTL. Liga ho ida kazu ida horisehik akontese ne'e karik, hanesan komandante atu responde ba rumores ka mensajen sira ne'ebé espalla iha média sosiál ne'e, sá mensajen maka hanesan komandante presiza husik hela nune'e bele hamate tiha rumor sira iha média sosiál ne'e? Kona-ba insidente ida hanesan horisehik, polísia la'ós tékniku EDTL. Ne'ebé oinsá mak kuandu ema ne'e sa'e bá, se ita haree hela nia katak nia sa'e bá, tanba ne'e risku, ita bele bá prevene, ita bele bá hatudu nia. Mas kuandu sa'e ona iha leten, nia sa'e iha leten, soe kona ita atu sa'e tuir, orsida ita mós bele hetan konsekuénsia hotu. Agora dalan ida ikus maka ita komunika ba iha EDTL. EDTL. Para bele hamate. Se nia hamate lalais, agora tanba eletrisidade ne'e perigozu. Nia xoke dala ida ema ho tensaun ka ema ho moras ida hanesan mentalidade ne'e bele mate lalais. Molok EDTL ataka mós, ita labele salva ona. Maibé ita polísia nafatin haree ida ne'ebé mak ita bele salva nia. Se nia foin maka sa'e bá ita iha oin, ita bele rasta ka dada nia tuir, ita bele salva nia. Maibé kuandu iha ona leten, ne'e só ema tékniku EDTL mak bele sa'e bá para atu bele salva nia. Ikus liu tanba kestaun tempu, ita-boot nia mensajen ba, liuliu ba ita-nia sidadaun sira iha kapitál Dili. Nune'e bele kontribui ba polísia hodi garante nafatin pás no estabilidade iha Dili. Hodi kontribui ba dezenvolvimentu ita-nia rain nian. Hanesan komandante munisípiu Dili apela ba komunidade sira hotu, ita-nia joven, liuliu ita-nia joven sira, ita hotu-hotu. Kuandu ita ko'alia dehan envolvimentu seguransa ne'e la'ós polísia mesak, maibé seguransa ne'e ba ita hotu-hotu. Tanba ne'e mak polísia sempre envolve parseiru di'ak ho ita-nia komunidade sira, ita-nia sosiedade sira, ho ita-nia joven sira, ho ita-nia líder influensiadu sira ne'ebé maka iha munisípiu Dili ne'e, ita hotu-hotu kontribui ba ita-nia estabilidade. Ita hotu-hotu fó hanoin, komunika ba malu, halo koordenasaun hamutuk para ita bele kolabora hamutuk para atu nune'e ita bele garante. Dili ita hotu-hotu ninian, mai ita hamutuk para ita bele garante liu ita-nia situasaun seguransa, atu nune'e ema hotu-hotu, sidadaun hotu-hotu, ita-nia ema sira estranjeiru sira bele la'o livre, buka sira-nia negósiu, ou sira hotu-hotu bele à vontade para iha laran ne'e para seguru para hotu-hotu bele la'o di'ak. Tanba ida-ne'e, Komandu Munisípiu Dili konvida ba komunidade Dili laran, ita-nia joven sira hotu, grupu sira hotu, mai ita hamutuk para atu nune'e ita bele kombate krime iha munisípiu Dili. Dala ida tan obrigadu barak ba Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes, ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli. Obrigadu barak ba ita-boot nia prezensa. Ho prezensa Komandante Munisípiu Dili nian iha estúdiu Ajénsia Tatoli, hodi esplika kona-ba PNTL Munisípiu Dili nia vizibilidade ba kestaun seguransa, ne'e bele garante nafatin seguransa ida hakmatek ba ita-nia sidadaun sira. Maluk sira, ho esplikasaun ne'e ita fiar katak nu'udar sidadaun ne'ebé di'ak bele kontribui ba Polísia Nasionál Timor-Leste hodi garante nafatin seguransa ne'ebé di'ak hodi kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste nian. Ne'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.